Artis Nikita Mirzani hapus sang putri Loli jadi ahli warisnya. Nikita Mirzani melakukan hal tersebut sebagai imbas perseteruannya dengan Loli. Untuk itu, Nikita Mirzani pun mengaku telah menghapus nama Loli dari daftar kartu keluarga. Sudah tidak ada asuransi, Loli pun tidak bisa menggunakan fasilitas. Lebih lanjut, Nikita mengatakan keputusannya itu juga karena pilihan sang anak. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.